Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Magaro benki ya Yeritoria Jumatatu tariki 12 cy'umutienyi ogatano na gatatu umwaka w'2024 chinga cy'umurayi wense Dr. William Samuel Rutabakago cyaka bene taro ya yeme yorogongo ruwagusi asekerenga akyogo cya kemerubiro au ya magendero boigo nigo abawaziri bagenda ko bagoswastia bisicia bochinye amaga ya barabugo tianigwa boigo cyaka emeremo ya bobene twagosogera umwancho muri grande onsi asogera ko kubatigeta senike Ndizi TV twakoriganirie imeyemanye Jumatatu tokwegena aritkoria uri abere rito erkegimana muno kwa bere go kwego kyaso kubwate merubiro yonsi eritkoria rero to kwarigani imeyemanye Jumatatu enseyemo ire tukumanye bunana ya kubwatira nabari kibeto twabere togo sangiria seritkorigima na gukwarigania asenchera ere yubikira nuko ne tanga kegima tigaturanyore gati to kwariganirie asenchera ere yubinge agatangasa matanga unyapara korosinde etaracha gutaracha bantu mambuke tinduki wono chisababu chikogera mwakuitana guja tubeke none barasa atata akuna gutunga ina sako tinyora usena matanga aichato tebina chi obakonguni mao tigairo mwakoyomo ningige kogera ntuto gotigara magega samagendera bamenye bekenyoro Kenya bimo imeye wodi abumari ba weso kena kwemurunganira bokorero bobe wa magendero Tulikuwa tumekubaliana na huyu mjumbe wa hapa kwamba hii university ikuje hapa, na kwa sababu sasa ameenda kunitangaza kwa raia, sasa maneno ndio hivyo. Sasa tuendelee kujenga university hapa Kiabonyoro. Hii maneno imeishia hapo. Bangina kurwa sorogongo rwa gusigo semigo gochichamo na kubwatira na sekta yobonchorere na bosi ya sabunenchire ye moyo gutinga chimbo cyo magusi bakungu tugakora ibiasara bagendere gukuba sensitize y'amangana politiko egera abanyine keritsinga kitiraje chike basoke bonzi bariye biroge binainde twanchane nigo bono yene kiwe bune university ya Nyamira nigo gochikwaga chwa sensem ya Kiabonyoro nyare ko bagakwaneke murayi wense Dr. William Ruto ayo manayande amango mancho morigereria to kwariga ntanyara ko bato gusanga mana senchera yobo ikirano bunere botambe wetrase mitanda yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tanyara wetra Ndizi TV News na bigase website yitu wetra www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwamo saramo manyine atokobatra nera kwaneke ngachivi cha munere gichago chira senchera yobo ikirano ya ngoro kwa Josephat Amesi yetriane Evelyn Sero noria atokobatra na sensemo imanyererio ni gakoro kwa Lydia Museto kwariga nyobe ko gusanga amona naintwe wika omwerio toko ya chaka emanya Jumatatu yemo yabona mugoroba kurwase award ya bumariba nigo bono abarai abanyara ko bagochorwa amona bamenye bagendetse ko baba wesokia nabo igo koerera abarai abugotayikirania chira cyamagandeji banyarate ko baba kubaliera arene chinga kichio koligia chikura nigo bamenya babere ba wesokia na kwemurunganiro bokoreri bo mu MCA wensemeyo ya bumariba Dismas Teresa asikire bamborire abega gako kore mirimo yaye asenchera ebwenete nabo igogo kwana ekena sibamburire bo igabega gokora obu amagendero wanchireria konde gotayege kogera nigo abamenyi bechinseme chibonzi babete bakumwe
Waikura igati ya magendera ibatebiranyare ko bagakwira na maigano bwaga chibwe chibara na boigo chisoko engana ya ireire abamenyi bense meyo ya nyabimwa gwetera amakongu helio gwikirania amagania bo akirari tukanga tomonye muri kwito Diponasanya ibara ejingia ya etitana chawasiri ya sakolaki oyo kurigia tari korosa kurindekera ararose goikabonyorire kiare kurigia abamenyi bekenyoro kia Musasanya bimwa China kegotoke wodi abo mariba imeye bunge ya Bonchari nigo bakurukurubikana gukwimurunganiria obokoreri bumwe musyobo umwesimi wa Dismas Tirisa Angor ku Kennedy omokaaji bwekenyoreke igakyanya bimwa China ewodi yabo mariba igotorocho obokongu obonene ekera giteki achake gakorore paraga emburega tu immediately yani eworo mugondo ko chirogoro gabo chiga kecho nigo bamomocha koba omurimo kubwatekana chirariete engakiye campaign nigo cheirirege erego ikirania Eliana cyose makuri umbati ikanya bimu iyo mwaka tirise cyazo tebeti ntukiruki agatangasa matanga unyapara korosinde etaracha gutaracha abantu mambuke tinduki wana chisababu chikogera mwako itana guja tubekino ne barasa atate akuna gutunga ina sako tinyora usena matanga aichato tebina chi obakomuni mao tigairo mwako yomo igonkumetie igona gosata ngakabe abarende omuntu uyu igacheta agasoa amasakume ausirire chipasari akoruke manyano komenta nayo nigo batebanga gati y'abantu babo nigo babere bagoutia makweri chinsemecho kubwatekana nuko gwa wedaraja eyubono bagachete na magogo etarachirega ya irira bamura banema bakogumane chipikipiki nemesigo abubono ase tosire ngaki ngoto okorera kurutu eto mugambi tuwa ete gasi ntwana ko mwana ko akona gukwana abwa sa gukwana nga ngetaracha epare ro siriere complete bare mirega enda karose tiga goteba ngepare ne ro siri ensoko ya ito ya Musasa igoto chandegeta mache igoto gwekumba yabe mokire ense moyo bonchororia nigo bemurungania nga bonchore babomborigo ikerana buya asibatebanga nonyane chire nene eyuba gutumeka mono ya mugumo tebwati nonyane chinyomba cyakebara ase ngenjo ntoroche korutirisa aswete ko 2022 turocha bakon chicho mugumo nchiyo ko genda kwanyore cho esieke no abangina bamete mbabwati esibakwara mbabwati esibagotenena bona tosinyira ngakitiriso yo korwa gatete ngankorosi ale bintu byonse nonye na pare to gotanga nonye korora sina ro korutabega ti nonye no moro echiwe ya ito ya mugumo chonchi abona bunanje ngo kore biasara ari byechombe enko gena nasinywe singo kengana guji ebintu ebi nyendo rigokora nokora abarende nokora notakora nkogoji watikana no gochoro kwa barai korende tibaligo ikerania chira chiri bagocha baliera abana inchi nigo bamuboriro mwemusi obo wesoke na kubwatoka magenderero ase kinyorekyo yiko ripotere gatasenikia onambeya mokiandizi TV korwa ase kinyorokia Musasanya bimwa China igutoke meye wodi yabo maliba meye bunge ya Bonchari litirane ngoro kwa Dipon Asanya Mbiamano murikeito Diponasanya se oroboti ururikirano korwa se chinsemo chiabo mariba misi abana inche bakumirungani ubuna omwe MC niga kolia chira chubolimo ichiatari wekeranya chinga kichya magenderero atima itingewe cyake yabekera baraya baiga basoiro bisi batari wekeranya chira korende no kwegena buna sama tukabosyo maunchurira chikorokana sensemo ya magenderero Tawatana nayo nigo serikali yabekire ensemo chiringi chibilioni 2.1 maso kwa gacha chinyomba chierigori lyense amone chichiro asensemo ya ekerubo ogembo amo na nyanchwane nabaigo masimba ramasha etago motonto egetuko ne chichiro chie nabaigo kwa gacha chichiro chiekerero korengana na serikali ngo yatebire ntigera chikobe kwenekenga ekerenga ekyo kyobwaga chigwe chinyomba ekyo chierigori kekyanere ko
bage kwikanirwa ase chinsemo ao okwana litikoria lero magega yogo talera chinsemo chia ekerubo elio korotota obagachi bwa chinyomba echo nigo modicc o Masaba South Jane manene hatabiro moroberio chinga kyo rachikoba gogo chakiwa nigo rachikoba kwenekeria abamenyi bensemo eyo emeremo nabo igo bwagachi bwechijero kweneke gwanyere ko bogotingia ensemo elia yo bonchorenga otomanya omurikyo ito Mildred Momanyi magega y'abasaye bekegori egeke kobeya omorai bwense Dr. William Ruto nigo bono anyorire omwese asugutarira county ya Kisii asuguchia gochaka na korotota egatia magendro ao egatia abo obwagachi bw'ekinyomba ky'eligo lirense amone chichiro nigo omoteneri kurwa asabisi y'ekinyomba asorogongorwa Nyanza Jared Bwoga akora etaro yaye asichinsemo isano na isato ime county ya Kisii echo cyachakire obwagachi bw'ekinyomba amone chichiro asatebire chibesanchira cyo gutumika na serikali gwikirania omorobolyo oyo. Leo tuko hapa Kisii kwa uzinduzi wa miradi. Kwa jumla nyumba peke yake serikali itatumia 1.8 billion. The government tayari imewekeza pesa kwa jumla 2.1 billion shots. For markets, they are to implement them within 6 months on site handover, and for affordable housing projects, they are to be completed within 1 year. Omo DCC o Masaba South Jane manene nigo enekia omorobiri yobo igo ase atebire necho konya abasaye konyora chigasi. Mradi ambao wananchi wa hii sehemu wataweza kunufaika sana. Nimefahamishwa kana kwamba kila siku contractor atakuwa na wafanyikazi kama 120. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba huu ni mradi ambao utanufaisha watu wa Masaba South Sub County. Focus yetu ni kuhakikisha ya kwamba hizi projects zinathamini na zinawekeza employment kwa vijana wetu. Nigo batebire asibali batanchiranetie omorobulyo yubo bwagachi bw'ekinyomba ky'eligo lirense mbachiko konyeka no nyembali barusigwa ase chindemero kye serikali mbachiko konyeka enga kichinyombe kyo kiraere nonde bwansi obwate emyaka 13 guche igoro nabwo atobosibole bokwelikia eliogo kyakoba omonyene enyomba gwetera omorobulyo oboma yangu. Upon completion there'll be beneficiaries through Boma Yangu, which is a platform upon which every Kenyan that have reached the age of 18 should apply for affordable housing through Boma Yangu platform to own a house within the Republic and also within the framework of affordable housing program. Those who are being displaced will still be the same people who will benefit from better living and better trading spaces. Ase chinga kecho nigo abamenyi kurwa ase chinsemechyo bakera omorai wensembu yamono ase omorobole yo gwetera ababunge babo. Kuru sana omwesimi goito MP nyali bali Masaba Dr. Daniel Ogwoka Manduku yamono ase ngenje no gendrete kufuatiria chiro koira nelingambi yamono ase omorati ogato igorere chire nene era ase ogwango na into abantu betu bakonyeke njibona abanyira banye bachandikete bali gasunteine nonye netayeto okay aneto jombe jizo konya sabantu bakonia chinge ni ritoke banyorena banyorire obone borobuya nigo yatigaire ko cyase serikali koene kya chi project echi cyarire ase liboliri nana lyatigaire ngagose kinyombe cyonje kikoera gosene megano y'ekisokoro ko reporter ya Egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi. Togos kamotwe ni gobono abakoreri ba community health promoters kurase wodi ya Ibenolit kolia lero banyara ko banege ikaro he kyo kyarengete ko nike banyare ko bakwena amaigelyo yaranyara ko bagosira obokoreri bwabo bakira lituko ase sector yobochenu murobere yo nigo betego koroberi wano mu MC we wodi ya Ibeno Steve Arika ase ababisabu ba community health promoters babere bakogokerege tamkirekyo na komwakera mbia mono Arika
Afrika ase okobanyora na watana nigo bagochia kwerwa asobokoreri borobia na koerekia buna bantase binyoro babere bagokonyeka anene abande kwerwa ase chinyagitari irio konyora obugwenya bwa marwaire yechingencho ao igo twarengega iga ase kadisi ya omwesimi gwa Sibwarika iga Nyamagwa Secondary School buna community health promoters community promoters na bagudiri na mangana yobo chenu ase ebinyoro bito malia lero twabere togosomiwa mangana mange kurasa abanyagitari baito bunanga kitotakeire gokoro bosabiga ali ase chinka chaito na inde nonye no kurikia abantu chinyomba kero omonto anyora afya ya primary health care kurunsa aria egere tubwatira na mone serikali yaito ya igoro na inde gento kende twanyare ko batogosomi gurero twarabagani abange abande baro rwasagiri gacha batwo tebiri bunanga kitotakeire kole manone chingeni no tubwati mogondo chingeni chigo dumu kwa muda mrefu na inde gento kende twanyare ko batokorora obotugi bwe chingoko ko bwate chibeza omuntu nabo gutumia engoke yemo guturagie ebichuchu nonye na musini asenga kia yemo igo twasomira mangana mange na inde tokoira ne Sibwarika ngambu ya mono ekiagerekera torentire buno murigereretie abantu abatwichoire gaiga twasomira mangana mange no eno botugi bwe chinchoke bwakwane iruga iga igonge ebinto ne binga bono na community health promoters togo chikonyara ka batogo korase ibe no ward egera toimoki ward ya itoigoro na batogo tebyo mwesimi wambu ya mono ogenderere no tole mayagao na inde twanchire gasio ogenda togotokorere binyoro wakorire gente kia tali barai bonsi bagoikera abantu buna intuo CHPs mbuya mona sogo tutambua twagokire sana ase amasomo gwatoreteire ngwatoretera abaisimiwa buna babisa ba agriculture batosomiri igoro buna yo bobotugi bwe chingoko buna intuko nyentu amanyete buna nokini chingoko otari gochia eriogo batotebiri buya buna togosimeka chingeni otabwati omogondo mbuya mono sana nande sekonya twagure twamanyire ng'a bono nkwenda tore gopura apo our socks egere tokore gasi buya tokonya abantu baite binyoro na abantu baite binyoro na inuka baborora ekero tokobatarera tobakwanere tobakonya ase amarwaire abachandete erinde tobatume gochinyagitari monyoro bokonyi Balin community health promoters ngokora bare egasingi ya sebinyoro inde kweneka abanyare ko babagosira bantu bali kero kende barwale ta sebinyoro nako baikeria obubwenia igona maigerio amaya kigima tokosuka motebuna enchira eyamo yogosira omongena imeyoro gongorwa gusini gobone kyombekeria gyo kwegerera egekoro kyo mugusi mwanya gitinge heritage council kenyara ko bagego chakia ensemo yabangina chintingana asekerenga gyokwana kyabona kyanyare ko bage ko basira heri banyare ko bakwegenderia sobugimo bwa bwakiritiko egekoro oburai nabo igo gosirwa ko mongina asegesaku kyo mugusine gati yarimo no baba bakumurekera na batebana nigo baganeti mono korora buna omongina taratigara magega semirubiro awo ya mwamugusi ase babere bakurwe segeto gochasabangina kwebwatanya samangana yo bonchorera mangana ge siasa eri kwenyorera amabaga ase oburai na mono kuru obosemia gochiase abana mono igoro yegekoro kyo mugusi twarengega iga ekiombe kia bangine kene na bangina chintingana gusiengi makarongo ta gusiengi ma community Kisi na Nyamira abangina twarengega rero chintingana tokwanire igoro ya mangana ito yo mungina una tutagita bangina torumagega asi twabereire gari chikoni asitobekire toche mutuga iga sitting room tokwanire rero kioreri amangana ya bangina chinyomo chia abana baitu una twabeire kigusigie ito twebire rero twacha gokwana gaiga nganga itu asirerete enchera ibintu bitu bitari buna byarenge buna into mugusi. The first pillar igere heritage nero botene nkubo mugusi ngaitu arwete ngaichi sokoro cheto chato tigete ngaiki toranyare gotuga heritage yaito egere nyare kogenderera nari kesaku kia mwa mugusi nke baise gosira epila yende yakabere igere goro ya leadership asandonsi ase abantu bare musangirekano gwa abantu abange ngokonyora buna mba kunyara gusuka guchibosio nyemba bwati oburai ngencho kigwetera se mwanya gitinge heritage council turanyare korokereria abantu baito egero tunyare konyora oburai buri obotoereru oburai bwo kunyara gusukuma abantu baito ba the larger gusigo chigosio nari na into tunyare kororekana no ena se map yense ya itoga ya Kenya and I say the whole world in particular
Epila yende ya gatatu igere economic empowerment. Without economic empowerment asitayo omuntu oranyare kogenda oigokora akagasi kago gakegaiga nonde garia oni culture yago gutigaiga onda kwaneke aonieke obohererani bunyari gotokororo egero nyore n'abantu baitu gwetara soko ogoji empower economically ngosukabare igo buna chintingana abangina bagusi igo twachicagaiga egero tunyare gusanga togotumia chipile chisato ngenchoki omongina aranyare kubwatekanirwamo n'ekipile ekichonsi omongina asabeta tunyare gochichamo egere tubwaterane eroli yaitu enyare kororekana ase society. Na matuko make magega gochorwa kwa waziri na gutianwa bene asabangi baba bachakire kubwatuko bokorera ase wizara au nigo murayibense Dr. William Samuel Rutaberega kubasegeta kwena kiabuna nkobwatirana bare naboigo kubeka bosyo amaganyo y'abakenya bonsi nigaya kwana aya se nyomba yobora ya State House maiga yogo ikirana ase gikaro egetanganike gima ase ababorire nako baganega abanyara ko bagweto masemeremo yabo nabo kwena kiyobo koreri obuya ase wizara chiabo helio kwena kia buna serikali ya Kenya kwanza nyare ko bage wikirania agenda yayo wikirania magendero kuchase abakenya bonsi. We are one team and we must work as one team. I listened very carefully when you took your oath of office. And it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya. It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya. Please, let's keep it there. You took an oath to do it for the people of Kenya, starting with myself. If you remember carefully in my statement, I said, make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty. Friends, I will repeat it again. Let us make the people of Kenya our first and only priority. It will make us go very far. Okwana chinga kichiboigo nigo mukonyi bumurayibense Rigathi Gachagua abaga kubaganya abawaziri abogotwara amaskani egati yabo ase kerenga ausasenchemo yogotinyia obokoreri ase abananchi. Boigo John Mbadi oyure omowaziri bwa ekeganja ekenene gukwana kwa niaba ya waziri bonse abanyara ko bawikirana ase gikarekyo nigo bali chira ntagoteba nigo barachikoba bagosira agenda ya Kenya kwanza na kwenekia unobokoreri bwabo ase chiwizara abanyara ko bogotingirwa. As you embark on the duty to serve the people of Kenya, you must know and appreciate the need for hard work and work ethics. You have to put a lot of work because of where we are as a nation. I'll be having an opportunity tomorrow to discuss further on our lessons, on the cabinet that we had, and whatever we may learn and can be useful as we embark on the new dispensation. And finally, Your Excellency, is just to encourage everybody to love one another and to appreciate each other. You know, when I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opio and I, and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great, and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow. I am sure my colleagues are ready to work for the people of Kenya. We know the accountabilities to the people of Kenya. We have heard it from you, and you're the one who is carrying the torch of this accountability on our behalf. We will support you. I'm sure I'm speaking for my colleagues. We will support you. You have actually covered in a very short time what
we expect. And now even those of us who are new, we are ready to go. Finally, I want to say that those of us who have joined the cabinet, we are also grateful to our colleagues who have been here. I think you have received us and welcomed us positively. We will work together as a team, both at the cabinet and also at our individual ministries. Chinga kiabaka ukora egeikare kiona bawaziri umuraibensi Dr. William Samuel Ruto na baraibande nigo bachaketa rovene ase orogonko ruabusi anene hasaba gochakera imeye county ya Nyamira gukwana imeya gokose ukwana sensemo ya Kiabonyoru gotoka se ensemo ya North Mugrango nigabaga koenekia nacho wikira nimero bere au iyo koenekia buna abamenyi kurwa sorogongo ruabusi anene me county ya Nyamira babere bagokonyeka nigo boiganyara ko bakwenekia buna University ya Nyamira nigera chikoba ikwaga chwa senseme iyo ya Kiabonyoru kubatekana no koba kwa endemero saine chinga kiwiganyara koba kobolyo kubwaterana kwa bene kwenekiwa gati ya bamenyi naboigo abarayane kurase county iyo ya Nyamira. Tulikuwa tumekubaliana na huyu mjumbe wa hapa kwamba hii university ikuje hapa, na kwa sababu sasa ameenda kunitangaza kwa raia, sasa maneno ndio hivyo. Sasa tuendelee kujenga university hapa Kiabonyoru. Hii maneno imeishia hapo. Lakini kwa sababu tumeamua hiyo university inakuja hapa, mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa university ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki, ndio tukamilishe hiyo mpango ya kuleta university hapo. Na mimi nataka niseme hivi, sawa sawa, katika ile mpango sasa iko hapa mbele, ili tuweze kuanza kujenga hii university, mimi naenda kutafuta milioni 500 ya kwanza ya kuanzisha hiyo university hapa, kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Naomba tufanye kazi na gavana wetu, tufanye kazi na wabunge wengine, tuunganishe Nyamira ndio tuweze kwenda mbele pamoja, na tuunganishe Kisii mzima ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na wasihi na waomba tuungane ndio tupate nguvu ya kuendesha Nyamira mbele, kuendesha Kisii na Nyamira mbele, na kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawauliza viongozi wote, wabunge wetu wakiwa hapa, kila mmoja wenu, tafadhali tuungane. Chinga kia chibo igoru toni gabaga korie ira yogo chego siro bwaga chibwe chichiro isano na isato asenchereye mo yogo kinia obonchoreria. Chinga ki echechio Ruto ni ganyara kwa watabe serikali ya Kenya Kwanza nigo ibwatekerenga yoko babwatania aba Kenya bonsi nabo yugo tugutera are anene okubagakana okwanyare ko bakorekana ro ase chinsemo cha siasa imeyense ya Kenya. Hakuna haja ya mirengo. Hakuna haja ya ubaguzi. Nimeamua tutengeneze serikali moja ya Wakenya wote. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Sawa sawa. Hiyo ndio mpango tuko nayo, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kisii ya kwamba na watu wa Nyamira ya kwamba serikali ya Kenya itahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anawachwa nje. Sote tutaungana kwa pamoja tuweze kutengeneza serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itafanyia Wakenya wote kazi. Hapa Nyamira tutawajengea soko ingine 9 hapa Nyamira County. Kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hata mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna mpango, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, kwa sababu tunataka kupanua infrastructure ya mazao yenu. Kama wakulima muweze kupata mahali pazuri pa kufanya biashara yenu ya yale mazao mumetoa sehemu mbalimbali. Vile vile
Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyamira ya kwamba mpango ya tano tuko nayo ni mpango ya affordable housing. Hapa vile vile tumepangana na wizara ambayo ni ya housing, na hiyo housing tutahakikisha kwamba mpango yetu ya program ya housing vile vile inafaidi watu wa Nyamira County. Tuhakikishe ya Etare yoni go yabage kubareta mo abarai aho gati abo mokonyi bo murai wense Rigathi Gachagua aba waziri aba governor abachumbe anabigo aba MCA hase bagenderete kuri ira yogo chia kumubwatsia Ruto asemirubire yonse iri kweneke buna magendera berega kwenekiwa asichinsemo imeyense ya Kenya okwana nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nyarako bako mwenekeria Ruto nigo egesaku kimogusi kirachiko bage ko sira serikali ya Kenya kwanza sekerenga gyo kwenekia buna magendera nyarako ba wikiranigwa asorogongorwa gusi asebaigo nyarako ba kuboria abagusi banyarako ba konyorwa asoboteneneri anene bwibirogo aho ibyo biranyarako ba bigotoka ase serikali ya Kenya kwanza. Nataka ni kuhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Omo Gusii tuko tayari kushikana pamoja, ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa. Maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Na vile vile, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali, ukiwa huku kwetu Kisii, hatuna shamba. Kuna shamba. Kwa ghamu yako ya ofisi, hii mambo ya affordable housing, it could have fitted well with the Kisii community. Kwa sababu hapa shamba imekuwa shida. Ama tuko na shamba. Mwisho ndugu zangu wa Nyamira, wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Mwisho nataka nikuuliza tafadhali, wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye we na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua ulikuwa katika ODM. Na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Ama vipi? Si ndio? Ni wangapi wasema kwamba tuongee na Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo? Asante. Ase chinga kecho nigo mubunke o North Mogrango Josh Nyamuko abagako mwakirambia muno murai wese Dr. William Samuel Ruto asemiroberio ya magendero ase bunke yo na nene komwakira ngambia muno asogo itabira na igoro yobwagachwe University asensemo ya Kyabunyoru asalire ira yo guchowikirania amagendero asensemo ya mwaziri wechisemi Julius Migosi boigoni ganyara kobagago sira agenda yokone Kyabuna obwagachibwe chiskuru bwanyale kobabogo ikirana sanyara kwa bakolira na gotebanga chikoba kweneke bokoreri obia anene asobokoreri bwa botambase wizara iyo yechisemi. Ni ukweli ya kwamba hii mambo ya Kuwait wakati tuliingia bunge tulianza kukusumbua sana ili tuhakikishe ya kwamba inakuwa implemented. Kwa hivyo tunasema asante kwa sababu sisi kama mashule za Nyamira County mzima najua tutafaidika. Ile Commission of Higher Education ile report iko nayo ilisema university weko hapa Kyabunyoru. We know it. Na unajua saizi sitakuwa na uoga wowote. Kwa sababu wale walinichagua ndio hawa. Any report nikipata nikiongea na professor huwa anakuja na wakalisha na waelezea. It's 54 acres. 54 acres. Hiyo ndio tuliambiwa na University ya Kisii to make sure tumetenga. Wale walikuwa wame-encroach, tumeongea nao, tumewaambia wameanza kudemolish manyumba zao. Asante sana kwa kupata nafasi kukuja hapa kulonchi mrada. This particular program and this particular project is a testament that when we work with our partners, we'll get results.
This is a partnership that has taken a long time, but now we have started it, and within the next 6 months, these classes will be up and running. Togoska motwe nigo omwaziri webinto bito etanaine Aden Duale hanyarakoba gakonyora oboererani oboikiranu bwa ewizara eyo kurwase oyo kabeire ase wizara eyo so ipantu ya ase nyarakoba kwenekia nachikoba kwenekia buno nyarakoba gusiro bokorari bwa butambe ase wizara eyo ukona chinga kiechu Duale nigabaga kwenekia buno nachikogenderie miruberie miya ase wizara eyo gati yabo obusmeki bwemete oburendi bwa manani egati ya yandamange asoko bwatiari chikori katiba yense ya Kenya asensemo ya yeso ipantu ya nigabaga kugokera ali bagari betega konyora sokuro bokoreri ase wizare yo namonoko bakira bakori mirimo be wizare yo ngambya mono ase amuganire Duale kogendera nemiroberi eremia ya magendero. Welcome my brother Honorable Aden Duale to take over the mantle of leading this great ministry of environment, climate change and forestry, and at the same time to express a lot of gratitude to the great team led by the two principal secretaries, Principal Secretary for Environment and Climate Change and the Principal Secretary for Forestry, the heads of departments, the heads of SAGAs, the CEOs, and members of staff for a very wonderful opportunity I have had in this ministry to serve together with all of you for the past close to 22 months or slightly over. We are having 15 billion because currently our forest tree cover is 12.3%, and we need to take it to 30% by 2032. So we'll do whatever it takes. And other countries, our neighborhood, have done it. We do whatever it takes as government to make sure that from our wetlands, from restoring our forests, planting more trees, we will. And also increase our forest cover from 8.3% to a higher percentage. On the question of riparian, the laws are very, very clear. We will act within the law. And citizens, laws are meant for citizens and for governments to run the business on behalf of the citizens. So you cannot build on riparian row, you cannot farm on riparian section. The meters, the length are all very, very clear. So there are a number of things. Vale nigo bwerania wechi wizara bagera tukobo kwenekiwa andi tukolera twara umuraibense gutwariga ikaro igetangani kigima amona abawaziri abanyareko bagoswabisi abakenya mbwa togosemerera n'abawaziri abayiga mu nchiriri abakawa korekana amatunda nachikororokana se chiwizara anne magana y'ubukumi nachwe komweryo na obokorere ubuyabo bebo kwenekiwa korwase chiwizara gono sababu nabari bonsi baba chorase chiwizara echo babe bagoikirania korengana nogo semeria kuri abakenya babwata okonyo muraibense natebanga yaya mbaje gutwariga ikaro banyarako bagwesomia mange kubwatekana labda nama mochali banyate ko bakorase baraza ya waziri yanyalete ko ba gego ito mwancho morigale gwikira wono toko yakero musmali amaye gosemanye Jumatatu ense yemo ya bono mogoroba.